Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Ku na album leyi hi nga yi langutela leyi ku nga album ya N'wasikhandu la karhi a fambisana na Benny Mayengani the President. Eka masiku ya 2 lama ya nga hundza hi voni Hlavu the Gupta a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga vekela rikamba ra album leyiwani, naswona album leyi i album yo sungula naswona yi thyiwe leswaku ri Dubai. Loko hi landzelerisa hi kume leswaku eka album leyiwani ku feature na xiyimbeleri Benny Mayengani the President, naswona ku na nxaxamelo wa tinsimu lowu se wu nga huma. Se loko hi languta eka nxaxamelo wa tinsimu hi kuma leswaku ri xiyimbeleri Benny Mayengani the President va hoxi xandla swinene eka album leyiwani. Loko ho languta risimu ra vunharhu ku feature Benny Mayengani na risimu ra vunkombo nakona ku feature Benny Mayengani. Kasi loko hi languta vuxokoxoko lava kombisa leswaku tinsimu hinkwato ti tumbuluxiwe hi N'wasikhandu le handle ka risimu ra vunharhu na risimu ra vunkombo, leswi vulaka leswaku tinsimu letimbirhi ti tsariwe hi xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Kasi album yi tirhiwe hi Hlavu the Gupta karhi a tirhisana na Easy Mabasa, naswona yi kandziyisiwe eka Sikiza's Beats lexi ku nga studio xa Hlavu the Gupta. Se ho pfumela leswaku tanihiloko Benny Mayengani the President va hoxi xandla eka ku tirhiwa ka album leyiwani, ho pfumela leswaku swi nga va swi ri na xiave xo karhi na ku va swi pfuneta ku va swi tlakula album. Kasi loko ho languta Easy Mabasa a nga sunguli ku va a tirhisana na Hlavu the Gupta ni le ka album ya Hlavu leyi nga huma hi Paseka va tirhisane swin'we, se na kwalawani va fiki va tirhisana swin'we. Se ho pfumela leswaku hi nga langutela swa matimba. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gabs. Dilolostro. Ndambavisa maluva.